Ei kaping prophecy, e wia kaun, nan pwuken Mark 5, e kasalehiong kitail sasi, kaudahn Aiseia. Dahme sasa, Joseph oh Mary, descendant of Abraham. Ira sang Nazareth, pahn Bethlehem. 80 miles from, that's a long ways. Especially on my mom and again, so I'm a ten and so I'm not supposed to, right? Dahme sasa ira, dahme, sasa Mary, expecting and give birth soon. Oh, sasa ni na Mary. The gift of Christmas by Jesus Christ. Pastor, iang ei mehn minister mwohn, de iang ei sawas me sasi oaralap me pwa Sounkomour dihp Bethlehem. A mehlel mwowe ngehi tiengki kaping wahu ong Koht, sapwellime lapalap, en koaros, en sasi koaros, me uhpene nan tehnpese ansou. Nan sasi wasahn kaweido, kasalehda rehn sasi, wasa kis Bethlehem. Sansal, pwe kahnimw kis Bethlehem, kahnimw en Depit, ih me keieu wia kahnimw keieu sikisik nan wehin Sudia. Sansal Bethlehem, nan sasi Pwuhk Sarawi kasalehda rehn sasi pwe ih wasa me Poas de Ruth kousoan. Ih me sehse wia Bethlehem wasa kis, Rachel, pwouden Aisek, seri Isek, Bethlehem. Sansal me Mwail 12, Sakampwal Lepo West, ehu, pahwesehki sang Bethlehem, pahwesehki sehme David Kemehla Kole. De mwail 15, Pali South, Pali Kapi, Hebron, pahn kahnimwen Abraham, Jacob, Isaac. De mwail 10, North West en Bethlehem, pahn sansal nahsa Pwuhk Sarawi pahwesehki sehme Sosua kauhdi sehse. De mwail 6, Kohnangin Bethlehem, pahn Jerusalem. North of Bethlehem, pahn Jerusalem. Sapwellime sapwellime pahn kahnimwen Nanmwarki Depit, capital en Nanmwarki Depit, Sara Solomon. Me se wia soukohp riemen me kan, kasuwed en Aiseia, Sara Jeremaia. E kesempwal ong sasi, ong sasi oaralap ong Sounkomour. Me kahrehda irasi kaweid pwe ma soh Krismas, soh se Easter. Ong Meri de ka Sosep. Census me kahrehda irasi mwekid sang Kalili, Nasaret, ahlahng Sudia, Bethlehem. Sansal koakoasoia sang Nasaret lel Bethlehem, mwail 100. De lih men liseian, rahkisou me doadoahngkin donkey men. Sasuwed pahn donkey en lih men kehlail. Sohkan wia doadoahk lap, sohkan wia wasa. Pwe me Meri Sosep doadoahk. Nah nsensuwed irasi wasa me uhdahn irasi en pwurala, uhdahn irasi de wasa me irasi ipwidi. Kahrehda Sosep, Meri, adahlahng Bethlehem. E pahwesehki sehme lelehng ansou en Meri ansou, pahn kaipwidiong nah pwuralahng mahs. Sangin kahrepe me dirla, raundela dirla, soangen aramas wesewese. Dahme inouralap kesempwal ong sasi mour? Sounkomour men me emenemen sasi anahne kasamwo nan sasi mour, pwe en kak en dehdehiong sasi me sasi en pil komour. Ma ngehi lukehiong nan mour, ngehi pil komourla. Kehn suwed kan, ngehi suwed. Pwe ih wahn sawas eren.